lo 2024 uqale ngenye ipace senisizela nje esheme ezazimenxe sasitake ezilalini zingenamalobuye sezimane zifonela thina ngocela amalizwi. Habo mfondini xa ungenayo wena uqeshiwe uthi manje inyephi mina ndingaphangeli. Sanisiqhela kakuba abafondini umuntu makakhangele i-ID yakhe ne-3 months bank statement ayodibanisa ugqongo ne-countari kamashonisa. But ke asikho lapho namhlanje guys. Mr Visolo uzaba ijani yokuqala fondini ezawudliwa online. Andiyazi ukuthi umqheba webhekile warawara what nezinye izimenxe ke zazenze ngathi beziyazi la nonsense. Mandithethe ngampo bengano yazi mina lani bangumthetho fondini ocabacaba. Ananoba lento ne-giant hands na but naturally ibhekile ndiyibambela hlobo umqheba ubangaphezulu. Ndizayibeka phinye ke xa ulapha ezantsi. Xa kaloku ngoku isizini iphelile fondini ezazimenxa zokhanki zinesiyali sezipatrola le-intanethi ngozizenza amapolisa esijani. Rhani nganye kum over 20 years ndiyijani yanzova ngesimenxa selayite soluke last month ngesatifiketi noba hayi mkhulu wasisiphoso thina ezizimenxa fondini ngathi kudala zimi-emile Mr V uba ubake waphazama siyamgqebha.